matchless grace, and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Pagyamanan tayo manen ayaten nga gagayem gan kakabsat ni Apo Dios iti daytoy nga oras iti bigat. Pacheck launay nga impayan na tayo iti nananay nga salunat. Ken uray met kadagiti kakabsat gagayem nga dan kadagiti ananayen. Pacheck launay nga ni Apo Dios intad na iti tunggal maysa kada kayo kakabsat iti panakapabangar nga iti daytoy nga aldaw ipaay tayo iti panangdayaw panagyaman kani Apo Dios kang ronan na iti aldaw nga may kapito ti aldaw ti Sabado ti aldaw a panaginana kaya iti daytoy nga agsapa kablawan kayo iti nembag nga bigat ken kastamet ayaten nga kakabsat iti Happy Sabbath kada kayo nga kakabsat nga adan nga agdengdengeg manipud kadagiti radyo iti pagtayngan ken uremet kadagiti kakabsat nga adan nga mangtatrabay babaen iti Facebook live streaming. Kaya tipay ko iti nabara nga kablaaw kada kayo babaen iti nagan niya po tayo nga Hesu Kristo. Iti daytoy nga agsapa ayaten nga kakabsat ket alaen tayo manen iti maysa nga tema daytoy ket agbalin nga series nga ingkayo mabuya mangigan iti tunggal programa tayo iti bigat iti Sabado, dito'y programa Morning Devotional iti Adventist World Radio Ilocos Sur. Isu nga iti tema tayo kakabsat iti daytoy nga serye ket isu tinapauluan ti linteg. Ket kasakbayan na nga agtultuloy tayo, awisen kayo pay kakabsat itin tayo panagkararag. Apumi nga Dios nga managayat ken manakabalin. Iroknoy mi kan kaapu dagiti bagbagi mi kang ronan na inpay mo iti biag ken salunat. Nga iti daytoy nga aldaw iti may kapitong aldaw iti lawas. Ket agtultuloy ka nga mangipakamo mangipalpalagip kada kami nga sika iti Dios nga namarsua iti langit ken iti daga. Agyaman kami ken kaapo nga iti daytoy nga oras iti bigat ket mabalinda ka nga daydayawen. Mabalinda kaapo nga pagyamanan kadagiti adu nga ayat kinimbag ken uripay kadagiti bendisyon nga iti dem iti tunggal maysa kada kami. Iting kami kadi panang basa panang sukimat kadagiti paset iti nasantuan nga sasaom kang runana iti tema may papan iti linteg mo Apo tulungan na kami kadi nga dagitoy ket maawatan mi ida ket agtalinaed kadagiti puspuso mi nga masalimet-metan mi ida Ama agyaman kami Apo
iti panangdengeg mo daytoy nga kararagmi tadawatan mi nga ipakpakasi gapoy tinapateg nga nagan niya po mi nga Jesus. Amen. This is your Adventist World Radio. Okay. Dito iti tema tayo ayaten nga kapsat. When iti sariya tayo iti daytoy manen nga gundaway napuluan tilinteg. Ket ditoy ayaten nga kakabsat addaan daytoy iti sangapulo nga tema. Iti umuna isu daytoy iti adalan tayo itatag iti umuna punganay tilinteg ni Apo Dios. Iti may kadua panggep tilinteg ti Dios. Iti may katlo, agpaot kadi wenno naukas tilinteg ti Dios. Iti may kapat, supyaten kadi ti Kristiyano tilinteg ti Dios. Iti may kalima, linteg ti Dios nga masarakan iti daan at testamento. Ken kastamet ti may kanam, tilinteg ti Dios iti baru at testamento. Iti may kapito kakabsat, mapagsupadi dagiti dua a linteg. Ket iti may kawalo, agnanayon at tulag ni Apo Dios. Iti may kasyam, tilinteg a pinunas ni Kristo. Ket iti maudi nga tema na daytoy nga serye tayo, tilinteg ken parabor. Isu nga dagitoy nga sangapulo nga tema ayaten nga kakabsat nga agtultuloy itintayo panaggadal kang runana iti morning devotional tayo ayaten nga kakabsat. Isu nga iti muna nga adalan tayo so ti punganay tilinteg ti Dios. Ket ditoy nga makita tayo ayaten nga kakabsat iti nukasano nga ni Apo Dios ket addan iti linteg na urepay idi punganay. Tano kitaan tayo iti Salmo 103 verse 19, mabasa tayo nga kunana, ni Jehovah in pasdek na ti trono na, kadagiti lang langit, ket ti pagarian na, pagturayan na amin. Ni Apo Dios, in pasdek na ti pagarian na, kadagiti, wano ti trono na, kadagiti lang langit, ket ti pagturayan na, ket ti pagarian na, pagturayan na amin. Anya pa'y ayaten nga kakabsat. Anya kadi a prinsipyo ti batay dagiti linlinteg ti gobyerno ti Dios. Anya dagiti prinsipyo na no kita enta iti Salmo 89 verse 14 mabasa ta nga kunana ti kinalinteg ken kinahustisya isuda ti pamuon tatrunom ti kinamanagayat ken kinapudno akin parupada itasangwanam. No kita enta ayaten nga kabsat adda iti duwa nga punto nga ay talo upat nga punto nga ibagana ditoy. Umuna kinalinteg ken kinahustisya. Ket iti sumaruno isudayjay kinamanagayat ken kinapudno. Isuda dagitoy ti akin parupa itasangwanam. So ni Apo Dios ayaten nga kakabsat, adda ken kuana iti panagturay na adda ken kuana deje kinalinteg ken kinahustisya. Agsipud ta daytoy iti pamuon iti trono na ken kinamanagayat ken kinapudno ayaten nga kakabsat. Anyan nga nagimbag nga palagip kada tayo nga masarakan iti surat wano iti libro iti Salmo
chapter 89 verse 14. Anya pa'y dagiti wenno kasano iti panangilawag ni Pablo iti linteg ni Apo Dios. Kunayan na iti taga Roma chapter 7 verse 12, iti kasta nga rod ti linteg na santuan, ket tibilin na santuan na linteg ken na imbag. Dito man iti balakad ni Apostol Pablo, kadagiti imuna nga kakabsat ijay Roma, ayaten nga kakabsat, nga tilinteg na santuan, ket tibilin na santuan, nalinteg ken naimbag. So adda iti panangi talmeg ni Apostol Pablo, may papan itilinteg wenno kadagiti sasao ni Apo Dios. Tadaytoy nga linteg na santuan, uray pa'y tibilin, dagitoy kat nalinteg ken naimbag. Asino kadi tinangted itilinteg ni Apo Dios iti tao? No kitain ta iti Exodo chapter 20 verse 1, ibaga na kakabsat, ket ti Dios sinauna amin dagitoy abalikas kunana. Dagijay nga linlinteg wenno alagaden ayaten nga kakabsat, saan nga kabukbukudan nga sinurat ni Moses daytoy no diket nagtaod kini Apo Dios. Agsipod ta kunana, ket ti Dios sinauna amin dagitoy abalikas. Isu nga dagitoy nga linteg ayaten nga kakabsat, ket ni Apo Dios metlaeng itinangited iti tao. Sa dino kadi tinangisuratan ni Apo Dios tilinteg na. Dito'y mabasa tamanen nga kunayan na iti Deuteronomio chapter 4 verse 13, ibalakad na kakabsat, ket inpalawag na kadakayo titulag na, nga inbilin na kadakayo, nga aramiden, dagiti metlaeng 10 abilbilin na, ket insurat na ida, itirabaw, ti dua ataptapi abato. No kitaan tayong naimbag ayaten nga kakabsat, daytoy nga bilbilin, nga insurat na iti dua ataptapi abato, ket isumetlaeng iti ayat, agsipod ta ijay umuna, iso iti panagayat tayo iti Dios. No kasano tayo nga ayaten iti Dios, ket dayjay may kadwa nga paset ayaten nga kakabsat, ket isumet iti panagayat tayo iti pada tayo nga tao. Isu nga iti pagturayan ni Apo Dios, ket naibatay iti ayaten nga kakabsat. Anya pa'y iti kunana ni Nehemiah 9 verse 13, bimmaba kamet ijerabaw ti bantay Sinai, ket kinasaum ida manipud langit, ket inted mo kadakwada dagiti nalinteg nga an-anuruten, ken dagiti pudno alinlinteg, dagiti naimbag ngal alagaden ken bilbilin. So daytoy met iti mabasa tayo iti libro ni Nehemias ayaten nga kakabsat iti chapter 9 verse 13. Ket inted na ken Moses idi analpas ti pannakisauna ken kuana, ijay rabaw ti bantay Sinai, dagiti dua ataptapi ti pamaneknek, atapi abato, asinuratan ti ramay ti Dios. Daytoy laeng ayaten nga kakabsat, 10 nga bilin, ket isu iti sinuratan ti ramay ti Dios. Mabasa tayo ditoy iti Exodo 31 verse 18. Dagiti dadduma nga alagaden wenno linteg nga inted na ken ni Moses, ket insauna dagitoy, ket ni Moses insurat na, ngem dagitoy nga pamaneknek wenno dagiti dua ataptapi ti pamaneknek atapi abato, asinuratan ti ramay ti Dios.
Amamu kadi ni Adan tilinteg ni Apo Dios. Kita tayo man ayaten nga rabsat iti surat ni propeta nga Usias, iti chapter 6 verse 8. Ket kunana ngem isuda kas ni Adan naglabsing da iti tulag. Iti bagbagana ditoy nga isuda iti anak iti Israel nga in paris na ni Adan nga isukat naglabsing iti tulag. Ijay nagaramid da asigugulib iti maisalungasing kanyak. Uray met ni Apostol Pablo, ito surat na iti taga-Roma, 7 verse 7. Anya nga rod ti kunatayo, basol aya tilinteg, ni kaanuman, tadyak kuman na ilasin ti basol no saan agapu tilinteg, ket jakmet kuma mabigbig ti panagagom, no saan kuma akinuna tilinteg, di ka agagom. Ore pay, ijay surat na mitlaeng iti taga-Roma chapter 3 verse 20, ijay maudi nga paset kakabsat, tagapu iti linteg, maipakaam mo ti basol. Iso nga, iti daytoy nga tiyempo, iti pakaamuan ta gayem kan kabsat ko, nga sitaket agbasol, awan sa bali no saan, nga itilinteg. Apay, agsipod ta itilinteg, isu iti mangipakaam mo, iti basol, no siyak ken sika ket sumalungasing. Anya pay iti pamaneknek nga addan tilinteg iti Dios, iti panawen kasangwanan ti bantay Sinai. Dito'y man ayaten nga kapsat uri pay ni Apostol Pablo iti baro nga testamento, iti surat na laeng nga surat na kadagiti taga-Roma chapter 5 verse 19, ket kunana gapu iti isusukir ti maysa a tao, dagiti adu na ibilang da ang managbasol. Nya? Gapo iti isusukir ti maysa a tao. Dagiti adu na ibilang da ang managbasol. Sino daytoy nga simukir ayaten nga kakabsat nga maysa nga tao? Awan sa bali no saan nga ni daadan kani Eva. Ket dagiti adu naibilang da ang managbasol. Ure pay ijay umuna nga Korinto 15:22, ket kunana takas matay da amin ken Adan. Nga isu daytoy iti imuna nga nagsukir kastamet mabiyag danto amin ken Kristo. Kasano nga rod nga ammo ti tao tilinteg ni Apo Dios. Ni Apostol Pablo insurat naman daytoy iti taga-Roma chapter 2 verse 15, nga ipakita da ti aramid tilinteg ana isurat kadagiti puspuso da ti konsensyada metlaeng mangpaneknek kadakwada ken dagiti panpanunot da agpipinnabasol da ken agpipinnambar da. Dito'y ayaten nga kapsat nga ipakita da ti aramid tilinteg ana isurat kadagiti puspuso da ti konsensyada metlaeng. Makita tayo ayaten nga kapsat nga iti panang tubay panang parsuwa ni Apo Dios iti tao na igamer ken kuanan dayjay galad iti kina Dios. Adda ken kuana iti kinaimbag ngem gapu iti panagsalungasing ayaten nga kakabsat na adda ken kuana iti basol. Isu nga uray na adda iti tao iti basol kakabsat adda latta paylaeng dayjay nakaisigudan nga isu nga pinarsuwa iti Dios. Agsipud ta dagitoy nga dagijay nga linlinteg ayaten nga kakabsat adda da anay surat kadagiti puspuso da ti konsensyada metlaeng mangpaneknek kadakwada ken dagiti panpanunot da. Ditoy ket makita tayo ayaten nga kapsat agsipud ta iti tao nagsukir adda ken kuanan dayjay panakamu tinimbag ken dakes addan iti gundaway iti agpipinnabasol ken agpipinnambar. Iti maudi ayaten nga kapsat asino tinang salungasing tilinteg kasangwanan pay ni Adan.
Sino ngamin ayaten nga kakabsat iti nang salungasing iti paglintegan iti Dios kasangwanan pay nga naparsuan ni Adan. No basahin ta iti surat ni Juan iti umuna nga Juan chapter 3 verse 8, ibalakad na kakabsat wenno mabasa ta iti kasto iti agaramid iti basol kukwa ti diablo tananipod iti damo ti diablo agbasbasol. Nanipod iti damo ti diablo agbasbasol. Gapu ito'y apanggep na iparangarang ti anak ti Dios tapno pukawen na dagiti aramid ti diablo. Agsipod ta adda iti panagsalungasing nga iti nangipangulo ayaten nga kakabsat iti daytoy nga panagsalungasing ket isu ti diablo. Ngem gapu ito'y apanggep ayaten nga kakabsat na iparangarang imay ni Apo tayo nga Jesus. Tapnon iti kasta pukawin na dagiti aramid ti diablo. Anya pay ayaten nga kakabsat. Iti konklusyon tayo iti Ezekiel 28 verse 15. Ket mabasa tayo man daytoy sika awan idi ti pagkurangam kadagiti daldalan mo manipod idi aldaw apan nakaparsuam agingga iti nasarak ken ka ti kinakillo. Nya awan idi iti pagkurangam sika awan idi ti pagkurangam kadagiti daldalan mo manipod idi pan nakaparsuam idi aldaw apan nakaparsuam agingga iti nasarak ken ka ti kinakillo. Urepay iti surat ni Juan 8:44 nga daytoy ket sao ni Apo Jesus ket kunaen na kadagiti tattao urepay kada tayo kakabsat kukwa na kayo ti diablo nga amayo ket kayatyo nga aramiden dagiti kalikagom ni amayo isu nakapapatay nanipod ididamo ket saan ang nagtalinaed iti pudno, taawan ti pudno ken kuana. No agsao ti ulbod, sawin na ti kababalin na metlaeng ta isu managulbod ken ama ti kinaulbod. Dito man ayaten nga kakabsat, dagiti paset wano umuna nga adal tayo nga daytoy ket napauluan punganay tilinteg ni Apo Dios. Isu nga ammo tayo ayaten nga kakabsat manipod iti nasantuan nga kasuratan nga iti imuna nga simukir ket awan sa bali no saan nga ni Lucifer, ni Satanas, ti diablo ayaten nga kakabsat. Isu iti imuna nga simukir nga nangisuro kadagiti tao. Isu nga no agtultuloy tayo met ayaten nga gagayem ken kakabsat kadagitoy nga tiyempo iti panagsukir kadagiti sasao linlinteg ni Apo Dios. Anya iti balakad na, anya iti bagana ayaten nga kakabsat kukwa na kayo ti diablo nga amayo ket kayatyo nga aramiden dagiti kalikagom ni amayo. Iti may nga puntos dito ket isu dayjay panagsukir. Agsipod takayat iti Dios nga kadatayo nga tattao kayat na dayjay agtulnog ken agtungpal tayo. Ngem iti kabusor kayat na nga datayo ket agsukir agsalungasing kadagiti paglintegan ni Apo Dios. Isu nga iti daytoy nga agsapa ayaten nga kakabsat patyek launay nga maaddan tayo kadagiti adadupay nga panangutob iti panagadal kadagiti nasantuan nga sasauna kakabsat. Kasakbayan na nga aglepas tayo, imdengan tayo manpay daytoy maysa nga mensahe iti kanta, O Jesus, agyamanak. Agkararag tayo ayaten nga kakabsat, managayat ken managparabor nga Dios. Pagyamanan da kalaunay Apo iti agtultuloy nga panangipay mo iti panakaawat mi kadagiti nasantuan nga sasaom kadagiti bilbilin mo. Nga iti daytoy ngagsapa
Pudno launay Apo nga tarigagayam nga da kami nga nanak mo nga tattao ket addaan iti kababalin nga kinamanagtulok ti panagtulnog kadagiti linlintag mo ken urepay kadagiti nasantuan nga sasaom. Tulungan na kami kadi Apo nga iti panagbiag mi iti panagururay mi agingga nga umay ni Apo mi Jesus ket masalimatmatan mi dagiti nindaklan nga sasaom. Agyaman kami Apo ti panangsungbat mo dagito nga karkararag mi tadawatan mi iti napateg nga nagan ni Apo mi Jesus. Amen. Detoy ayaten nga kakabsat iti naglapasan iti adal tayo iti morning devotional ditoy Adventist World Radio Ilocos Sur. Ket kayat kuman ayaten nga kakabsat sakbay nga agpakadaak nga ipaay iti kablaaw kadagiti kakabsat tayo dita kinpatubog poblasyon suyo kinpatubog kakabsat kini tang silin ninang dalin uray pay ni Sister Elma ni Feli Rose ni Feby Rose ni Janet ken uray pay ni Sister Angelita ni Brother Brian ken ni Sister Mylene ken uray pay ken ni Brother Lito ken ni Sister Vilma ni Brother Hector ken kada kayo amin dita ayaten nga kapsat dispensarin nyo ta sa anak manen nga makasangat itatta dita nga umay makikadwa nga agdaydayaw kada kayo nga pacheck nga babaen iti tulong ni Apo Dios ket maddan kayo iti dayjen na inget ken tarigagay nga agtitipon tauray man laeng iti panagkankanta panagkararag ken panagbasa kadagiti lason tayo ayaten nga kapsat uray pay dagiti promotional ket mabalinyo nga aramiden numan pay may sapay iti tiyempo dito narigat nga dalan kakapsat ket sapay ta babayan ti tulong ti Apo makapagdadanggay tayon tumanen ayaten nga kakapsat iti panagtitipon nga agdayaw dita ket kadagiti kakapsat nga saan wenno kadagiti kakapsat nga makangeg idanon nyo iti nabara nga kablaaw ko kadagiti kakapsat nga saan nga makangeg ken uray pay kadagiti so amin nga gagayem tayo ken kakapsat dita kinpatubog uray mat diti Villa Garcia kakapsat kayat kuman nga idanon iti panangkablaaw kumet kada inang karing nang siling ken nang kondring sapay ta itatta ket datayo manen nga agtitipon nga agdayaw kini Apo Dios ken uray pay kadagiti naganak ni Michael John Steven ni John Michael Danggilit ken ni Yulin Rodriguez kastamet ken ni Aldrich Calib iti naganak na da Aldrin Manuel ken Virginie Manuel kablawan kayo iti nembag nga bigat ket itata intuno adda tayo iti balay pagdaydayawan isu iti tiyempo nga pan nakaididikar dagiti ayaten nyo nga anak ni Michael John Steven nga anak da Brother John Michael ken ni Sister Yulin ken ni kastamet ken ni Aldrich Calib nga anak da Aldrin ken ni Virginie agkikita tayo dita kapilya ayaten nga kakapsat ken kadagiti so amin nga kakapsat kayat kong ikablaw kada kayo itinimbag nga bigat iti Sabado ni Apo Dios agtultuloy ko mga mangtarabay kada tayo kaduak iti master control ni Pastor Arman Samihon ket tuy gayemyo Selwyn Gardoque nimbag nga bigat kakapsat. This is your Adventist World Radio.